Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayu bagia pisan titiang I Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin Saniscara Paing, wuku Warigadean, tanggal 1 November, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, upacara pamelastian Ida Betara Dalem Balingkang ring sajeroning nyanggra panca wali krama ring Pura Dalem Balingkang, Kintamani, Bangli sampun kamargiang. Ida Betara kabeh lunga ring Pura Segara Pegonjongan, Desa Gretek, Kecamatan Tejakula, Buleleng ring tanggal 31 Oktober. Pamelastian Ida Betara Dalem Balingkang kamargiang ring Pura Segara Pegonjongan sane magenah ring Desa Adat Gretek, Kecamatan Tejakula, Buleleng, manut Ida Cokorda Gede Dibia, Puri Petak, Gianyar, sane ngiring pamelastian inggih punika krama pangarep Desa Pinggan miwah sawatara desa ring Buleleng miwah Bangli. Diiringi oleh siki krama pangarep Desa Pinggan, ping kalih bana-bana sami sane ring Gianyar wenten Petak, Madangan, Nyeman, Benawah, taler ring Bangli wenten pastika Pinggan sane pangarep lan Siakin niki ring Buleleng wenten Les, Gretek, Tembok, Penuktukan, Semerenteng. Taler ka calon penyiwi-penyiwi sami. Sami penyiwi wenten taler, sakadi Songan, Landingan, wenten Payangan, wenten taler niki ring Buleleng. Upacara pamelastian Ida Betara Dalem Balingkang ring sajeroning nyanggra panca wali krama sampun katami duke riin. Sadurung pamelastian, kamargiang upacara matur piuning ring Ida Betara Segara miwah mapakelem tur nunas tirta kamandalu ring telengan segara. Sarana pakelem sane kaanggen inggih punika bebangkit, soroh suci, miwah sawatara soroh wewalungan. Ring kala pungkuran, Ida Cokorda Gede Dibia ngaptiang wusan yadnya inucap, jagat Bali miwah Nusantara sida manggih karahayuan. Selanturnyane, jero panyarikan Desa Adat Gretek Made Karyana nyanggra becik ring pamargin karya pinih becik malarapan nyiagayang samian pabuat sarana upacara. Tiang sebagai penyuluhan desa, itu kan masih satu kesatuan dengan Dalem Balingkang, masih satu kesatuan, terlingkup dalam banua, bebanuan itu. Nah, tapi kegiatan niki kan diselenggarakan oleh Desa Adat Pinggan sebagai pemokok upacara-upacara. Kami di sini hanya menyambut kedatangan beliau. Menyambut kedatangan beliau. Wusan melasti, rahina benjangnyane pacang kamargiang bakti pakelem ring Danu Batur miwah Gunung Batur ring Desa Songan, Kintamani, Bangli. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, madu triguna rauh saking nyawan sane mabinayan sareng madu ketahnyane warna madu inucap selem tur madue rasa asem sane khas. Madu triguna taler madue akeh kawigunanan sane kabuatang ring anggra sarira. Kawigunan madu triguna sampun kalokta tur kauningin olih kramane. Madu inucap kapracaya sida nincapang sistem kekebalan tubuh tur madue sifat antioksidan sane ageng. Madu punika taler becik anggen kesehatan jantung, saha nees resiko penyakit kardiovaskular, madaging senyawa fenolik becik anggen nyaga elastisitas pembuluh darah. Lianan punika, madu trigona madue sifat antiinflamasi, becik anggé nes peradangan ring angga sarira, nes gejala alergi miwah pikobet ring pernapasan. Krama sané ngajeng madu trigona, sida nincapang energi miwah stamina, mawinan madaging gula alami. Pamekas ring kulit, madu trigona sida becik anggén tama giat miwah iritasi. Manut Ketua Kelompok Tani Hutan KTH Tapis I Nyoman Sunarta, nyawan soroh trigona, ketahnyané muatang pakan saking bunga polén sané wénten ring tengahing alas sakadi ring taru durén miwah sané lianan. Indik produksi madu trigona ring kelompokipun kakantenang durung mamargi becik, mawinan mawatesnyané koloni sané wantah sida nagingin pabuat pariwisata ring Désa Selemadeg Barat. Ada bahan dari bunganya itu bisa menghasilkan polen, bisa menghasilkan nektar, bisa menghasilkan propolis untuk trigona. Ya. Selama ini udah tersebar ke mana aja, Pak, produk madunya, Pak? Produknya kebetulan ada pariwisata di sini, jadi cukup di daerah kita aja. Dan ada dari teman-teman dari kelompok-kelompok yang lain juga bisa berhubungan untuk pemasaran. Jadi masih kekurangan madu, tidak sampai stok. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik krama mareresik ring Pantai Kuta, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah baling, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastanipun pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ring sajeroning nampenin pangrauh sasih kaon, sawatara wewidangan ring Bali sampun ngawit mataki-taki antuk nees wesanan bencana inucap. Sakadi rejeg mareresik ring pantai antuk gotong royong. Makudang-kudang pamargi sane sampun kamargiang antuk nampenin pangrauh sasih kaon tur nees wesanan bencana, sakadi rajeg mareresik ring pante miwah tukade. Lurah Desa Adat Legian, Putu Eka Martini maosang, pangupaya inucap kaaptiang sida nees wesanan banjir ritatkala sabeh deres, inggihan malarapan nglaksanayang gotong royong normalisasi tukad antuk nambakin banjir ring wewidangan desa adat. Parikrama inucap wantah matetujon antuk ngemit karesikan palemahan tur mecikang kawentenan tukad mangdane sayan asri tur luih. Jadi recovery yang sudah dilakukan oleh Kelurahan Legian, termasuk Desa Adat Legian terkait dengan pasca banjir kemarin, jadi sudah dilaksanakan normalisasi atau juga pengerukan di sepanjang Pantai Tukad Mati, termasuk juga trash truck yang ada di wilayah Kecamatan Kuta. Ya, tentunya ini kami berharap bahwa bisa meminimalisir terjadinya nanti genangan maupun juga banjir yang ada di wilayah Kelurahan maupun Desa Adat Legian. Selain itu juga, kemarin juga sempat pada waktu hari Minggu kami sudah melaksanakan kegiatan gotong royong di sepanjang Tukad Mati, sehingga tentunya kami berharap dengan adanya kegiatan gotong royong dan bersih-bersih di sepanjang Tukad Mati ini tentunya bisa menambah daripada keindahan maupun juga estetika yang ada di sepanjang Tukad Mati, termasuk juga bisa minimalisir terjadinya banjir maupun juga genangan pada saat hujan melanda di wilayah kelurahan. Pinaka genah destinasi wisata, wewidangan ring pasisi Legian sampun sapatutnyane kajaga mangda setata resik tur luih. Pantai kita ini sebagai destinasi pariwisata yang memang kita andalkan di sini. Karena pantai merupakan jantungnya pariwisata Legian, terutama yang mesti harus dijaga kebersihannya, keasriannya, terutama dengan penanaman pohon kelapa yang memang hidupnya memang di pantai. Dan untuk ke depannya, mudah-mudahan terus bisa berkelanjutan, karena kita di sini, di pantai ini, kita punya musim sampah. Mungkin akan mulai November, Desember sampai Maret. Nah, mungkin bisa dibantu sebagai hotel untuk bisa membantu kita untuk membersihkan pantai ini sehingga tetap bersih, aman, dan lestari. Prakanti pantaraning pamréntah, kelurahan, désa adat sareng krama, ring sajeroning ngemit palemahan taler wantah pangupaya nabdabin pangrauh sasih kaon, pamargi inucap kaaptiang sida rajeg kalaksanayang tur nglantur. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik nampenin abrasi ring Pantai Kuta, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Sami pinaka mayadnya Bali kelok tah kadura negara, sami saantukan taksu. Datang dan kunjungi Festival Anggrek Kembali 2025, tanggal 1 hingga tanggal 7 November tahun 2025 di Taman Werdi Budaya, Art Center Denpasar. Pamiarsa, Pantai Kuta sampun nampenin abrasi ring sawatara galah ungkuran. Abrasi punika sampun kantos ngeni dagangan ring pasisi, sane ngawinang para pedagang mataki-taki antuk masang tali anggen wates mangda dagangan ipun nenten keni abrasi. Sawatara dagangan saking para pedagang salantang Pantai Kuta taler keni wesanan abrasi. Sawatara pedagang ajengan, inuman, miwah souvenir mautsaha antuk ngempal bias mangdane sida genahang meja miwah kursi. Nanging pangupaya inucap nenten sue kaanggen, mawinan ritatkala ombak ageng majanten ngeniang wewidangan inucap. Sawatara pedagang taler ngwewehin bias miwah masang tali anggen wates ring sajeroning ngamanang dagangan ipun mangdane nenten keni abrasi. Silih tunggil pedagang saking Banyuwangi, Edi Yunus, marasa osah ring kawentenan inucap, Dané nureksain, yéning abrasi nénten digelis katampenin, kajejehang, sida sayan rusak tur marginé ambles. Ya, karena pasirnya digerus sama air kalau udah besar. Jadi tempat duduk tamu nggak ada. Jadi kalau sudah nggak ada tempat duduk tamu, kita nimbel seperti ini sekarang ini. Supaya ada tempat duduk tamu. Ya, pokoknya air besar, setiap purnama itu airnya besar. Kalau sudah musim hujan itu airnya besar. Karena apa? Air sungai seluruh Indonesia lari ke laut. Jadi dampaknya besar. Para pedagang ngaptiang, samian baga sida maprakanti antuk ngemit kawéntenan wewidangan Pantai Kuta, santukan abrasi sampun sayan kaon ngeni wewidangan pasisi. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik panyarengan média ring era digital, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, ring tengahing era digitalisasi, panyarengan media RI tepengan mangkin daat kabuatang mawinan mawasana ageng ring katreptian daerah. Indiké inucap katugesang oleh Kapendam 9 Udayana, Kolonel INF Widi Rahman. Kapendam 9 Udayana, Kolonel Infanteri Widi Rahman maosang, pamargin simakrama sareng media massa ring Bali wantah matetujon antuk nincapang karumaketan sareng media, mawinan dané wau ngemong tugas siki tengan bulan ring Bali. Paiketan dané nyarengang media massa, inggihan cetak wiadin elektronik, mangdané nincapang prakanti, mawinan panyarengan media ring era digitalisasi mautsaha pisan ring tengahing era digital sakadi mangkin. Manut dané, gatra sané kasobiahang daat mawasana ring katreptian tur kahanan ring daerah. Peran media pada era yang saat ini serba digital dan kemajuan global ini, peran media ini sangat strategis dan digital, dan strategis dan vital. Berita yang disajikan itu sangat berpengaruh terhadap situasi dan kondisi wilayah, kondusivitas wilayah dan keamanan wilayah sangat tergantung dari berita yang disajikan. Lianan punika, ring sajeroning ngwetuang TNI Prima, prakanti dahat kabuatang, utamannyane sareng media massa, paiketan dane taler tugas pacang sayaga antuk nrima konfirmasi saking media antuk 24 dauh. Rai Swantara, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.